and Sul entro e ritorno e muistamento s pazza e ven 2 3 4 1 verso il piede 7 1 7 4 4 5 5 6 3 4 6 7 7 7 8 8 8 9 10 12 per l'opinio in buio 1 2 3 4 5 5 6 7 8 8 8 9 10 1 2 1 2 1 2 2 2 1 1 2 2 1 1 1 2 2 2 2 3 4 1 1 3 4 2 2 1 2 1 3 1 1 1 2 1 1 1 2 1 1 2 1 1 1 1 2 1 2 2 2 3 1 2 1 1 1 2 1 1 2 1 2 2 1 2 2 1 2 2